Merhaba, bugün Ormanya'ya geldik. Sallanıyorum. Burası çok güzel bir yer. Orada kitaplı dolaplar var. Kitapları akıyorsun, sonra geri bırakıyorsun. Orada görmediğiniz bir salıncak var. Bakın boş. Orada. Bir de burada sallanan bir tane sandalye var. Filmlerde görüyorsunuz. Sandalyelerde falan. Bitti. Şimdi Hobbit evlerine gidelim, bir de orada çekim yapalım. Hobbit evlerine doğru gidiyoruz. Bakın bu Hobbit'in evi. Kitaplar var, böyle açılıyor. Alıyorsun, okuyorsun, geri koyuyorsun, kapatıyorsun. Zaten sayın olmuşsun, bakma zorunda değil. Diğerlerini de göstereyim. Bakın burada da var. Böyle mavi, kısa küçük dolaplar. Onu da göstereyim. En üsttekini de açın. Şöyle bak. Gerek var mı aşkım? Bakın orada da var. Evet. Türkiye bayrağı da gördüm. Evet. Şimdi Hobbit'ten sonra nereye gidiyoruz? Kafeterya'ya gidiyoruz. Burası orman kütüphanesi. Burası orman kütüphanesi. Bakın burada da küçük bir tane var. Böyle çok güzel. Şurada da var. Bakın. Burada. Kırmızı. Zaten artık içini açmam gerek yok. Görüyorsunuz camdan. Şimdi bir tane yaşlı kızların hikayesi vardı. Onun yaşadığı ülkeye geldik. Şimdi kitap alacağız. Burası onun eviydi. Böyle kenarlar vardı. Ama artık o öldüğü için onun kitaplarını okuyacağız. Onun kitaplarını okuyacağız. Yaşlı dedenin kitaplarını. Gelin. Hadi gelin. Size en baştakini göstereyim. En baştakiler burada. Buraya da bakalım. Burası işte o yaşlı size bahsettiğim, okuduğum o dedenin hikayesi yaşadığı ev burası. Böyle bir sürü kitap okumayı çok seviyordu. Burada böyle kenarlar var. Çöpüşü vardı falan. Kapat anneciğim, kapat. Şimdi o kitaplar da burada. Hadi kapat. O evimin yakınında bir okul vardı. Burada kapalı bir okul vardı. Orada böyle defterleri vardı. Şimdi her şey değişti. Bu kulüpler başkaydı, böyle kulüp yapmışlar. Burası orman kütüphanesi çünkü. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Burada hayvanlar da var. Gelin size göstereyim. Geride kaldı. Anne! Size göstermedim. Şimdi mi var şimdi? Anne! Hayvanlar gidiyor. Bakın burada bir tane bahçe vardı. Bu da o yaşlı dedenin hikayede gösterdiği gibi o kitapta gördüğünüz gibi o yaşlı dedenin en sevdiği kuklası işte. Konuşuyordu eskiden, ağzını kapatmışlar, konuşmama haline getirmişler böyle. Böcekler de yuva